is Luca. I live on the second floor. Gold FM, only the classic hits. I hope you're having fun so far. You're listening to The Ride, and I'm Kara, taking you through your afternoon. Stay with me to listen to more awesome classics right here on The Ride. Bula vinaka. For awesome sounds in the afternoon, wonderful, wonderful classics. Join me on The Ride every weekday right here on Gold FM, only the classic hits, from 2 to 7. Just don't ask me what it was. I think it's 'cause Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai tau na kedratou itotogi na ivakalesisi e cake taumada ni Post Fiji ena vuku ni cakacaka butobuto. Tau e ciwa na vula vei Peni Mau ni oti na kena vakadinadinataki na cala ka beitaki kina. E tau vei Dhirendra Pratap e ono na vula ena vuku ni nona solia na itukutuku lasu vei iratou na ovisa. Tau vei Mahendra Motibhai Patel e 12 na vula ena vuku ni nona cakacaka vakailoa. Ena 2007 e kunei ni ratou bucina me saumi vei Mau e 100,000 na dola ena nona sa mai cegu vakacakacaka, ka 24,000 na dola ena vuku ni vakavinavinaka. E sega ni kila na Post Fiji na veika oqo kei na kena soli tale ga na itukutuku lasu ki na Auditor General ni matanitu. Ratou beitaki na lawalawa oqo mai na FICAC. Tauca na kedratou totogi na turaganilewa Prabharan Karunaratnam. Sa vakarautaka e dua na matailawalawa na Ministry ni Teitei me raica na mate ni TB se tuberculosis vei ira na bulumakau susu ena noda vanua. Tukuna na Minisita ni Teitei o Inia Seruiratu ni ratou sa vakaraica tiko na kena tarovi na mate oqo. Tomana o Seruiratu ni sa vakamuria tiko na Ministry na kena dewa na mate oqo. Ena rawa ni vakavuleqa vakalevu tale ga ki na vakarautaki ni sucu kei na lewe ni bulumakau susu ena noda vanua. Sa solia na matanitu e 1 na milioni na dola ena kena sagai me valuti na mate oqo. Se bera ni ciqoma tiko na gauna oqo na tabacakacaka ni ovisa e dua na itukutuku me baleta na yagona na marama ka kunei ni a ciri tu ena uciwai na Rewa. Sa oti e rua na siga na kena laurai na yago oqo. E a kunea na yago oqo e dua na yalewa yabaki 28 ena gauna a canukai tiko kina. Tiko na nona yabaki ni bula na marama oqo ena 45 ki na 55 ka tikitiki Idia. E 4 na futi e 9 na idi na kena balavu ka roka loaloa na drau ni uluna. Sa kerea tu na tabacakacaka ni ovisa kevaka e dua e kila na itukutuku me baleta e dua na marama e yali tiko me na veitaratara yani ki na siteseni ni ovisa e Nausori. Ki na qito, e sa vakanamata tiko na lewe i Viti ni na dua na qito vinaka ena vakayacori mai na Dubai Sevens. Vakanamata tiko na noda matatimi ni rakavi lewe vitu ki na sotasota ni Dubai Sevens. Tukuna o Ben Ryan ni noda timi era na taqe dredre tiko na veitimi eso ena sotasota ni Dubai. Ia eratou kila tiko na timi ni Viti na dredre ni sotasota oqo. Era sa kila tiko na veitimi eso na iwalewale ni nodratou qito mai Australia. E sa vakanamata tiko na lewe i Viti ni na dua na qito vinaka ena vakayacori mai na Dubai Sevens. Na Dubai Sevens ena vakayacori tiko ena ika5 kei na ika6 ni siga ni vula o Tiseba. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yaua ni mataka vou. Ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yaua ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.